Yes. Toll, dann ass emol alles opgezerrt. GG. Jo, leeft. Och soundméisseg ass alles. Jo, et ass gutt, dir kënnt starten. Ben, kanns du op Done, Done drécken? Ja. Ja. Thanks. Ass gemaach. Ja, merci. Ja, Mir si rout, ne? Ja, mir sinn orange. Good luck. Thanks. Merci. Reaper lo guer net waarm gespillt. Wéinst dem Controller. Äh, net wierklech. Boah, ech hu bëssen Training gemaach. Mee och nëmmen eng Minutt oder sou. Dat ass egal. Wou bleiwen déi? Kee Stress. Oh, Freck, Mann. Si gesi awer dat elo d'Lobby opgemaach gouf och. Ja, ja. Ah, da kommen se. Bonne Chance. PC aus, äh, Playstation. Playstation. Alles Smurfs. Muss net sinn. Dat ass kee Smurf. Dat ass ganz schnell. Sinn net. Hat de Goal. Sinn alle ah. Mauer. Ah, schon leck. What the fuck? Wow, ich hatte die ganze Zeit nur Leck. Oh Mann. Oh lol. Lol. Easy Opstossgoal. Ja, komm schon. Oh, Ah, dat ass wierklech kee Smurf, dat do. Ja Mann, muss weider Goaler man. 15 Stéck. Oh. Sorry. Ja, wir können se bal net kontrolléieren. Oh Mann. Oh, steht och nie hannen. Steht, steht nie hannen. Uh! Oh. Nee, safe. Ech hat, ech hat null Boost. Ah, wie schlecht. Ah, geht's da mit Bomben? Shapers. Yes. Oh what? Okay, wo sind noch zwei Minuten? Du willst die Beine fast gerne noch Platz. Naja. Das hat gesehen, ihre. Was ist denn wohl? Oh Mann. Oh, Nee, komm. sorry, Peter, stell dich bei die Blo. Géi wech. ja. Du sidd sou Trolls, wësst der dat? Ech kucke grad iech zwee hei och no. Ja, mee du kanns Goaler net, ze stoen. keine Ahnung, du kanns net sou Ufänger einfach sou recken. Eben. Dat ass, Ja, Ja. kannst du net. Sou nodeems 7 1 steet. ja, nee, Oder 8 1 elo. Ja. keng Ah, Ahnung. ja. Ma dat ass RLCS, ne? Ja, Ka jiddwer ja. matmaachen, Ja, ass jo gutt. ja, eng bis ah, dem geht duer. Mir kënnen elo nach weider Goaler man, dat bringt mir dat bringt eis och net immens vill. Alter. Ah, Dudes. Ah, komm, lass, lass mal e bësse gewinnen. Lass mal gewinnen. Oh mein Gott, der Schoss. Der Schoss. Bisschen Fairness, ja. Voll schön. Ich muss nagen. Alter. Gesundheit. Ah, Peter. Sorry. Ist gut, Gesundheit. Merci. Oh. Ja, das war mein Fehler. Hi, hi, schön. Oh, nee, Mann. Was war schon? Oh nee. LOL. Was machen, ne? Jo. Ech leck erëm ronderëm, dat ass Wahnsinn. Oh! Oh, okay, das jetzt. Ey. Ech géing enker kuerz raus. Ech Mhm. mengen ech hunn vergiss, ja Discord ass nach on. Ups. Ech dir Raffchen mat hinnen. Wat ass dat? Ah my goodness. Erik, film dat. Ah, gib Zäit, Mann. Gib Zäit, Pingu. Kritt en op wéi Pingu, Mann. Vielen Dank Parade kritt. Nice. Parade. Was für eine Parade. Ah, wie? Okay. Ja, eng Kéier mussen se noch duerch do. True story. Lisa ist cool. Ah, dat ass en Däitscher. Ah lol. Ja ja also so, so schon ja. Hat man geguckt. Mm. Ass op lo rappen se un déi nächst Partie, ech hunn do sou e Lo Gefill. geet ab. Und dann hues du d'Säit nach op? Das Match. Jo. Kanns enke do op Patch Game Data goen. Yes. Ech gi boosten. Jo, ass gemaach. Ups. Maach uewe gëtt net gehabt. Wat steet uewe bei dir am Titel? Also. Steet nach 0, 0. Wierklech? Ja. Ups. Der Pass. So. Jo, merci. Ah, Mann. Einfach de Ball net méi huelen an iwwerhéieren. Ah, dat is sorry. Ech mengen dir sidd haut Schold dat do sech 3 Leit wäerten awer trennen wéi man dir dat Ja. spillen. Schubt der iech net. Mir haten net d'Idee fir RLCS matzemaachen. Wir kommen an Loser Brackets op ëmmer wéi se so rouschloen. Boah, weess Sinn ech net net. vill Hoffnung, mee wann se vläicht Gléck hunn. Vläicht ee Match kënne se enker gewannen. 10 Joer gewonnen sinn d'RLCS, ech tippen drop. 10 Joer. So, hei, mir. Mäi Pass. Ja. Guter Pass. Wollt sech haut selwer scho versenken. Hei komm, dee kritt zwar locker gesaved, jo. Ja. Oh Mann. Mee se lafen och zu 3 dohinner, gell? Putain, Mann. Holy shit. Ui. Lol. Ui. Dat hat gäert an d'Box goen bei mir. Wierklech en traurege Boost gehuel. Ja, dat ass jo en traurege Match. Leider wouer. Oh Gott. Souguer sou einfach Bäll. Oh. Letz hat se wierklech net schlecht gespillt. Si spillen och eigentlech ganz gutt, ne? Mee den Nick Mike huet jo dann mega Paus séier dann alles. Lol. Wollt en net dra goen. Iwwer laggy motherfucker. Awer wierklech. WTF. Steamboat ass och aus dem Gaming Café erwächt. Ass aktiv. Den Eis 2? Mhm. Nee, däin ass elo mol duerchgaang an Steam ass och en däin Album. Dee war och um Gaming Café, deen däerf dat poséieren. Ass eben Opwärmphase. Ah, Mann. Lo mol enker net bewegen. Mol kucken wéi wäit se kommen. Okay. Ech kucken mol. Ech bleiwen um lénke Bus hänken. Ech komme scho wäit. Uh. Komm schéiss. Oh. Schéiss se gutt ass. Oh mein Gott. Ah Mann. Heftege Bronzematch. Kampen. Den hat net getroff. Also wat besteet? Ech kucken wéi wäit ech ouni Bus kommen. Ey! Ey! Du wolltest eine Boost Challenge an der Kürze du mech wegpumpen. Ja, dat war Oh. Ich guck die Spielbeschreibung. Shit. Shit. Ja, viel Glück beim nächsten Kéier dann gesot. Ah, Peter, Mann. Wéi laang musse mer elo op den nächste Match waarden? Bon, dat kucke mer, dat gesi mer elo direkt. Instant. Smash.gg. Confirm score. Mir schon eis Géigner äh, eng Auer. One Bracket. Hä? Eis Géigner ass schon, steet schon fest. Ja, ma da waren sie och zu séier. Mir sinn rëm orange. Wou sinn mir drun? Oh, geht's hier. Oh, fuck. Oh, das Team net. NWA. Und Nor Norwegen. Norwegen. Northern ja. Gaming. Die sind. Déi spille gutt mat, déi hu jo Free ah. Ticket. Ja, vum letzte Win. Ja, ja. hire leschte Win. Hire letzte Win, du Grand nach Finals. Deemools do. äh, so. Machen wir Check-in. Is. Da muss du lo nëmmen een han. Ja, ich mach mal einfach. Okay. Ah, die muss noch Check-in dann. Ja, gucken wir mal. Ah, déi krute Free Win. Ja, sie sinn och Free Win krut bis lo. Ech hunn nach kee Match gemaach. Gutt, jo a Team Orange. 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 Den Turik huet gefrot, spille mir géint Bots? Oh Mann. Ja. Ja, mir man äh, Ungefähr. Saison spille mir. Mir spillen net Rocket hm. League Championship, mir spille Saison. So, gut, next match. Online-Spiel, Spiel erstellen. Ui. Dann Karamina dann drücken. Dann do. Yes, sinn do, man direkt. Oh. Ech wëll net raustappen, well letzt Kéier wéi wéi zum raustappen ass mein Controller net gaangen, dofir wëll ech net net ze vill ëmmer raustappen. Äh, Lobby, Game Lobby gëtt dann drécken, ne? Ja, ass Ja genau, bei bei Task. Mir si rëm op Orange, ne? Ja. Ja. Okay. Äh, dat ass een drop? Ah, do sinn se. Dat ass een, Good ne? luck, I'm Dat sinn, muted. okay. Dat Und déi net. Dat sinn dat sinn der PCler. Sinn dat scho rëm Playstation Leit? Ech gleewen net, sou séier wéi deen dran ass. No wahrscheinlech alles agetippt schon. Hie wosst Jo, schon. gespammt, Hie sou wosst enter schon. gespammt. Wou sinn déi aner zwee dann? So, dat dee spillt alleng. Ach, Joé. Wann deen alleng gespillt géif, deen net op Check-in. A vläicht. Ja, ech gleewen net. Vläicht, awer wir sëtzen op der LAN herno. 3 Still oder wéi? Ma mat, eh, mat 3 Controller an Ma der Hand. esou wéi de Gibbs dat mécht. Hie spillt jo mat engem Controller zwee Autoen. Has de dat scho gesinn? Nee. Dat geet? Ja, dat geet. An hie spillt do mat 2v2s a kuckt halt wien am Unranked ropkënnt, op wéi ee Rang e kënnt. Ass mega witzeg, ass wierklech cool, muss de eng Kéier kucken. Seng Octang Twins. Déi fueren dann, déi fueren meeschtens niewenteneen, also sou. Ja, jee nodeem wéi se beim Kickoff stinn, fueren se halt hott an har, ne? Ja, stimmt. Hie kuckt halt, dass ëmmer e bëssen ze switchen, dass de Passe kann spillen an sou. Mee dat ass déck komesch. Lescht Kéier ass en zum Beispill gerannt gi vu sengem eegene Matfuerer. Mee en huet awer och e puer gäil Szene gemaach. Am, am Splitscreen? Ja, ja. Okay. Hm, säin Numm huet geännert. Ah nee, dat ass en aneren. Nee, nee, dat ass en aneren. Also, okay. ja, stimmt. Saliga. Daniel, Daniel ass och schon op. So denke moin Daniel. Moin Daniel. Okay. Ween Daniel? Eisen Daniel. Eisen Daniel. Is am Fong frou mat oder ouni Kamera, da weess de wien et ass. Ah, et gi puer Danielen. Wéi mat oder ouni Kamera? Metzplay ass och en Daniel. Ah, jo dat stëmmt. Ah. Gëschter huet et och geheescht, also bei der Blueberry Community, den Dan ass do. An ech mech gefrot, hä, ween Dan? De Radio, ah. Oh, wat schreiwen, schreiwen sie nach den Chat? Wat? Nee. Ben. Ech kucken eng Kéier. Au. Nee, nee, bis elo nix. Soll se froen? Nö, wart nach e bëssen. Looss d'Zäit oflafen. Nee, et ass zu late. Also mir musse spillen. Also, ja, si drécken op dann an da kënnt kee Spiller, esou wéi lescht Joer. Neutron. Ja. Ah. Heescht iergendwéi de Spiller Neutron? Ah ja, Neutron. Wahrscheinlech. Anscheinend. De Giron. Ja, mir och. Okay. Schön. Schön. Ah. Wann du mech bumpen kanns, kannst du dich schon bumpen. Sorry. Ech ginn drun. Ja. Nice. Nice. Mal bëssi ofgefälscht nehmen ne? Was von hannen? Ja, okay. Kee Boost. Schön. Ah, net immens gutt. Fänks du of? Oder ech hëllen schön. Okay, mach. Ah, lo hunn ech ofgefaang. Dat sinn awer och Bombs, déi doten. Boost. Bonus. Nice. Ah, der kann nicht. Ah, der hat schon geholt. Shit. Oh! Uh. Alles, alles okay, alles okay. Oh nee, dat gëtt e besser. Fuck. Sinn am Goal. Jop. Ech ginn drop. Sorry. Ja. Niemand am Goal. Ech ginn dofir, Joé. Oh. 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 Wow. Damn. Damn, dee selbst geholt. Whisky. Oh mein Gott, Oh, sorry. Schön. Oh, schönen Drücken. No, schon nur enke berührt. Ah, dann schöne Winkel. Geil. Das ass einfach so gegangen. Dann. Nee. Oh, fuck. Ass am Goal. Jo. Schwellen. Nice. Oh, Nacht. Oh. Oh nee, dee kann ech net. Oh, Nice. nice save. Good save, ja. Ech hu kee Boost, ech gi zréck. Ah, den ass den war mich. Oh. Net gesinn. Oh, pardon, ech hunn net. Ech hunn d'Héiere, mee ech hunn net, ech hunn net no iwwerluecht. Äh, Op der anerer Säit. Ja. Ah, ech hu kee Boost méi. Ah. Okay, ech bleiwe bësse méi hannen. Schon. Oh lol. Autsch. Nice. Kriss en dann Double Touch? Mann, ne. Könnt dann. Gefährlichen Ugrëff. Äh, si kennt net. Ja, ech wollt. Oh, duerchkënnt. Okay, tipptopp. Gutt, lo net noloossen, ne? Mir hunn zwar nicht mat 4-0 gewonnen, mee dat gëtt net méi, dat gëtt heescht net, datt et einfach gëtt. Gëtt net einfach, ganz genau. Mir sinn orange. Nach ëmmer. Ah, du Scheiß. Oh, das war knapp. Ja. Sniper. Mhm. Typ ass hannen. Oh fuck. Schaden. Ech kréien, oh nee, lol, dee kritt mega gutt. Ja. Ah, nice. Äh, ech huelen. Ja. Ja, nee, sorry. Oh Mann. So schwaach vu mir. Oh, damn, dat ass crazy. Oh, gerackt. Dee wollt grad boosten. Nice. Ah. Nice. Fuck. Ass ze séier erofgesprong. Schon am Goal. Jo. Lol, dee wollt mech Demo kommen. Deen ass Ja, do ass voll op Demo. War doch richteg ass. Ech méi wiesselt d'Säit. Oder Reaper lo. Nee, nee, ech. Äh... Was hei? Ah, nice, safe. Zréck. Schon, oh mein Gott. Iwwerliewen. Nice. Nice. So wat geplangt. Ah, ich war Boost. Nee, passt net. Oder Knopf von nu komm. Oh shit. Ich muss sicher links. Ah, falsch verschwunden. Ist am Goal. Oh. Oh, was mach ich? Können wir weiter? Auf den Goal. Ich komme. Ja, warte, kriegst du nicht. Aber ich kann nur nicht. Hier ist so in der Mittelfeld. Ja, hannen, schon hannen links Boost. Kann ich jetzt. Ja, schön. Oh, schön. Oh. Was? Kann Enker mit? Sorry. Mhm, die ganz gut. Ah, ich geh mit drin. Oh, der Fly. Äh, Nice. okay. Ich grüße dich. Oh, shit. Oh. Nice. Okay. Ja. Oh, Sorry. das ist Gotcha. Nice. Oh, ne. Ja, das finde ich gut. Okay, gut. Nice. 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 Oh. Oh. Oh, ich bin Hannen. Sorry. Oh. Hä? Das ass doch fäerdeg. Ja, das ist fertig. Ja. Ja, das gewonnen. So sneaky, da ready. Nach is en Match, du. Allez. Dat war egal, den éischten. Mach nach een. Nächste vergiss. Ja. Oh Mann. Lo muss mer waarden bis nächst Géigner kommen dann. So, wou ass eise Bracket? Gib Bracket. Naja, mir si scho fäerdeg. Ah, mir sinn op der LAN. Okay. Nee, eis nächst sinn och scho fäerdeg. Ah, mir och schon. Oh, mir si blöd wéi aus. Kruten zweemol Wee Win. Check each start. Déi kruten zweemol Free Win, okay. N4 N4 Esports. Free Wins, Free Wins. N4? N4 Esports. Alles zesummen geschriwwen. Sinn net sécher, mee ech mengen déi hunn och scho puer mol op der Säll gespillt. Mee ob se wäit komm sinn, weess ech net. Brauchs du nach Preisen? Seef, keng Ahnung. Ah nee, nee, Wéi vergiess et. Wier. Déi déi ech mengen, dat déi heeschen RWN. Okay. Rainbow Win, Remember to Win oder iergendeppes sou. Gutt, ähm, bon, theoretesch kéint eng kleng Paus man, well mir kinnten. Ja, hei war sou ass eise nächste Match virgesi ginn. Mir gi réischt disqualifizéiert an 25 Minutten. Dat heescht, wann eppes kéint eppes drénke goen oder sou. Vu mir aus kann mer och scho fir spillen. Dat ass egal. Jo. Jo, gutt, dann let's go. Mol kucken, Joer Blue. Bist du da? Lol, den Zwirek freet fir 2v2, mee nee, sécher net. Dat wa mer en 3v3 Turnéier spillen. Ja, nee, dat wier e bëssen onpraktesch. Sorry. Gutt. Boah, ech misst elo iesse goen, dann Okay. misst een aneren nach ëmmer dann Check-ins oder sou maachen. Bis herno dann an och good luck fir déi nächst Ronn. Yes. Ja, merci. Gudden Appetit. Thanks. Oh nee, ech, na, wat hunn ech ugedréckt? Ech wollt dat net undrécken. Wat hues du ugedréckt? Oh, ee Moderator. Ah, mir ginn in-game. Okay. Ah, si si Perfekt. Si si den Host oder wéi? Ja, mir si blo. Okay. Ja. The PlayStation Spiller. Ah, PlayStation Okay. Dudes. Okay. Ey. Ui. Ich will da haben, dann grab. Station. What? Ah. What? Hä? Ah. Lieben auch. Okay. Wat war dat do fir eng Zeen? Hat den, hat den eppes Falsches agestallt? Hat der eppes gesinn? War Rumble oder so? Ja. Net opgepasst. Okay, ech, mir ginn enker ran. Okay. Ëmmer kee Sorry vun deenen. Oh lol, wo ass mäin Flick gewiescht? Vun hannen. Oh, oh mein Gott. So zu Jackie gewiescht. Bisse Kräiz. Ah, ja. Dahin. Das Block. Alter, so einfach bei. Muss an de Bus ech kommen. Schon wann dee mer lësst jo. Oh nee, fräi Goal. Klasse Joel. Hm. Holy shit. Hol necker, hol necker. Ich bin viel gekickt. Oh, what? Okay, mir kënnen das net vun engem Dude sou. Ja, mee mir dréinen net, dat ass de Problem. Uff. Ass dat dat? Ah mein Gott. Ja, dat ass dumm no. Oh, da fliegt die Ball noch so blöd. Kann ich gesehen, dass den Ball noch so der hat noch berührt hat, geil. Oh lol. Wer kriegt dann? Direkt run. Kräiz. Ah, fuck off, man. Lol. Die Fake ass duergaang. Ja, stimmt. Sorry Erik. Asch. Ja, net gutt geschoss. Wien do duerchkënnt. Nö, nö, nö. Nee, guer näischt. Ah, okay. Shit. Fuck. Schöner Boost links. Kites. Fuck. Ah, dat war e bësse lucky, oder ech weess net wat. Si wëllen och net méi gesch. Si ginn och net méi 100 Prozent. Brauchen si och net. Nee. Fuck, okay. Oh, what? Dat ze héich. Schön. Den aneren. Joey, direkt un. Oh no. Oh mein Gott, wann ech enke e Goal man am Géigner Goal ey, dat wier geil. Wee direkt. Alter, wat dat da elo schon? Erik. Scheiße, wat du mëss. Ja, wien ass einfach laanscht gerannt? Okay. Vill méi schnell op de Ball goen. Net heen, de ganzen den Grand Oppassen, Champion dass halt ich stehe. huelen. Äh, Am beschten Grand Champion wechhuelen, ne? jo, wann dann bamme kënnt, ouni dass eppes Schlëmmes geschitt, da maacht et. Kuckt just, dass der net beienee steet, ne? Also ëmmer schön Abstand vu jidderengem huelen, dass jiddereen e bësse fräie Raum huet. Da kréie mer se. Also dann, dann hänkt et wierklech nëmmen nach um Schéissen, ne? Äh, Blo, ne? Ja. Ja, bis sie auch kommen. Äh? Hä? Äh, ne, Moment. Okay. Ech gi Bus sichen. Oh, schéin. Schön. Dee Boost huet de mol net krut, ech sinn dout. Mee e krut de Boost net. Ah. Schön. Ja. Schön direkt run. Lecker. Si net prett. Zréck, jawohl. Ah, drop. Ah, wir gehen auf hier. Ich will direkt rum, die Mauer. Oh, ich hasse die Mauer noch immer. Mann. Kreiz, héich. Äh, sorry, ich wusste Das net. ist schön, das ist schön. Wëlls du mech? So, hien ass fort. Well ech hie esou vill getickt huet, dass dee lo. Wat mécht den aneren? What the Das fuck? seet. Das ist ja noch klar. AFK? Oh Mann, ich bin so schlecht. Ah, Mann. Ich bin so schlecht. Na, déi spillen se och gerne duerch. Ach, ich krieg keinen Boost. Schön. Ja, schön. Ich grüße dich. Schön. Ja. Symbol. Okay, du musst nur noch vier gehen. Kannst du einfach umbringen. Nice. Wollt Verteilt genauso. Ja. Ah, Ja. ich, sorry. Ach, komm schon. Okay, sie Oh. sind zu drei auf einen Cope. Schön. Okay, gut. Ähm, am Goal. Drin. Nice. Oh, sorry. Ah, Double Jump. Een drun, een drun. Ja, si mer ze zwee erëm gaang, fuck. Kee Boost. Lo, direkt, direkt. Ja. Ja, ass wierklech besser gaang, dës Partie ass schwéier. Mee trotzdem. Komm mir probéieren. Schéint net ze klappen. So, do muss bestimmt déi kleng waarden bis mir d'Géigner hunn. Ja, dat ka gutt sinn. Ah, dat ass jedenfalls mir haut méi wäit komm wéi leschte Kéier. Dat war net schwéier. Ja, mee trotzdem. Ech war vläicht nach Süessen maachen. Och wann een stoe bleift op der Pist, gell? Net drop agoen, dat ass egal. Well se kënnen och dout spillen. Se dann do einfach stinn an iergendwann reagéieren se dann. Wien op EK. A wéi laang ass dat? Wéi laang brauch mer? Mm. Okay. Hat also. Virun eis mussen nach een an zwee Matcher gespillt hunn, gesinn ginn. Den éischte fänkt elo grad réischt un. An op wat gëtt eise Match geschätzt? Oder steet keng Schätzzäit do? Nee, steet keng Schätzzäit do, awer ech soen der op d'mannst. Eng hallef Stonn minimum. Méi. Muer esouguer esouguer méi, eng Dräiviertelstonn géif ech esouguer soen. Locker eng hallef Stonn Zäit. Da ginn ech mol kucken, ob eng Apps-Season do ass. Ja, ech gi och kucken, ech hunn. Jo, ça va. Sicher, well sinn hei laang heiheem an. Amen. Oh, muer och bis hallwer 3. Papp geet muer schaffen. Ech muss den nach kachen. Ja, bis gleich. Ja, ja, bis gleich. Bis gleich. Mhm. Erëm do. WB. Äh, da der Match schon wieviel Moment. Hm? LTX hat aber den net schon eng Kéier. Wien ass LTX? Wéi, wat, wou? Delta X als Géigner. Delta X? Mir spillen net géint Delta X. Wat waren déi vu Moment, wat hunn ech do déi aner hei drop? G2. Ah, da waren se, E-Sports, okay. Mhm. Ziemlech kloer, oder wat? Den éischte Match, jo. Keng Ahnung, si waren, waren, do war een, ee Season 4 Grand Champion. An do war, oh, ee Season 4 Grand Champion war dobäi, deen huet alles, alles gereckt, man, alles, den huet all Ball geholl, vu lénks no riets gespillt a vu riets no lénks. A wann s probéiert hues op de Ball ze goen, no, dee war éischter do. Oh mäi Gott. Rip. An déi aner, déi waren och, och staark, seng zwee Ja. Teammates. All An deen, dann, deen den ja. Haaptmann ass an déi aner hëllefen aus, ne, wann dat jo och net geet, mee wann se Ja, wëllen, geet ja, sech all ja. Ball do plécken. Ja, keine Ahnung, déi aner, mir hunn hatt nicht Match 10-2 verluer oder sou. Ja, ech gesinn hei 10-3 oder. Oder 10-3, genau. An dovun huet hien 7 Goler gemaach oder sou. Dat war, dat war, do war näischt gaangen, näischt, näischt, näischt. Si hunn och all Boost hu se fortgeholl. Muss och bedenken, déi do si lo an d'Quarterfinal komm. Dat ass, déi war elo Top 16, ne? Na ja, jo, si si Quarterfinal komm, mee si haten géint eis war eisen éischte Match, meng ech, géint hat, deen si Ja. haten. Wou Sinn sinn se si scho vun eng Ufank Kéier? u vläit besser gesat ginn oder war alles erëm Free-Win-Szenario, ne? Ech weess et net, well si sinn zweemol disqualifizéiert, si hunn eng Kéier zweemol gewonn, well se disqualifizéiert goufen, hir Géigner. An da sinn se géint eis komm, weess de, an dann, bon, dofir hunn ech ëmmer Chancë gemaach. Ja. Ass jo Komm do. gutt, egal, maache mer en. Merci. An ech hu mol net wëss, wéi laang elo erëm musst waarden, also wann ech d'Strof do kucken. Laang, laang. Gif Also. bal soen, um 3 kënnt der réit. Nee, 3, wat? Et ass 20 fir zwou. Also wéi Ah, gesot, deen ee wann Match do. ass nach am Gaang, déi zwee sinn dequeued ginn do, oder wat ass dat, Monkeys an Atomic Dann. Flyers. Ok, da geet et méi, méi féx, well. Monkeys ass dequeued. Dat heescht, dir waart elo just op den EC-Match nach, ne? Winner of EC, jo. Wéi gesäit mat Alpha Team aus? Jo, mee wa Monkey schonn déi éischt Ronn dequeued ass, wat ass dann déi zweet? Hä? Sinn ech Ginn net. net automatisch WB. disqualifizéiert? WB. Ja, Monkey si vun Normalerweis. Ufank un erausgeflunn, och d'Atomic Flyers vun Ufank un dequeued. Dat heescht, theoretesch, wa sech lo bei Alpha Team do an deem Match hei näischt mécht, an 10 Minutten, hoffentlech. Ah, Service après-vente schéngt nach den Numm, gell? Schéngt en, ja. Wat? Schwiereg. Service après-vente? Entweder du spills elo géint Alpha Team oder Service après-vente, kanns der dat aussichen. Wéi hunn si, haten si virdru gespillt? Alpha Team gouf. No 2 rausgekrackt. Si kruten och ebe virdrun ëmmer Free Wins an dann hunn se. 2-0 verluer. Ech mol kucken, wéi hunn si gespillt. Oh, 5 eent an dann 6 5 eent a 6 eent, also zimlech kloer och do. Mhm. Das ist wat sinn de Service après-vente. Ben, Steam, leeft deen awer nach? Ech kucken. An dass alt de Steam bleift bei mir ëmmer hänken, well ech béides op den Twitch. Ja, nee, den Spill ass awer am Lafen. Ja, ech kucken. Ech ginn d'Hollänner net doten. Alpha Hollänner an déi aner si Belsch. Mhm. Fuck man. Benelux Content. Von Dubai ass grad gefall, da spills du ne? Also Tralaya oder bist du do? Ja, aber wann Marco fehlt, dann ass gutt. Oder den Trainingssystem dran ass. Okay. Oh Mamm. Ech hun eis éischt Géigner gekuckt gehat, déi sinn och scho komplett raus. Déi sinn am éischte Match 13 0 rausgekeult ginn an zweete Match 18 0. Ech mengen do ware mir nach ze lues mat hinnen. Mir sinn ëmmer ze fei. Géint ween haten se do gespillt elo? Wee mengs du, Joé? Déi BBB, Brutal Bongo Bang. Ah, déi goufen zweet Ronn am Losers, jo? Mhm. Sinn déck fäerdeg gemaach ginn. Ech mengen, déi haten och keng Loscht méi gehat. Aha. Bad Bull Dog. Schön. Hm? Géint wien hu se gespillt? BKT. Wéi Burger King Team. Keine Ahnung, wéi déi go. Mann. Wierklech. Bon, maache mer e Match. Yes. Ah, shit. Oh. Oh. Ei. Wat hei ganz herrlich ass, man, ich bin sie ist zu warm. Oi. Ja. Si komplett alleng hei. Näischt nach, nach näischt Mëtteg iessen. Alleng gelooss. Ja, meng Mamm. Ah, ja, du sitzt an der Stuff, gell? Nee, guer net. Ah. Awer net. Awer net. Wieso nee. si iesse mat der Famill an du hues gesot, nee, Rocket League ass méi Nee, wichteg. nee, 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 nee. Mein Papp, deen ass fort, meng Eltern, also meng Mamm mat menger Schwëster, enger Schwëster, bis zum Dënschden Owend am Europapark. An du gees Rocket League spillen anstatt mat? Ech hat kee Bock fir op Europapark, ganz éierlech gesot. Da Mann. Zu der ween? Dofir ass jo Gamescom do. Do gesit awer keng Achterbahn. Scheißegal. Okay. Aber Rocket League spillen ass ähnlech wéi Achterbahn, stëmmt. Wa VR rauskënnt, dann da gëtt eng schéin. Geet lo lass, ne? Mhm. Damp. Wo ist hin? Längs. Oh, bald kommt Ritz, ja. Schlecht. Oh. Fuck. Oh, den huet kommen gesinn. Ech hat dee mol guer net gesinn. Ech mein, de Ball huet e komplett verstoppt. Gesondheet. Oh, what? Gesondheet. Ah, putain. Merci. Sorry. Oh mäi Gott, ech si sou schlecht. Ja, ass se gebommt ginn. Si vun eem gebommt ginn. Sécher maachen, wann ech gebommt ginn, näischt. Oh nice. 10 Minuten. Oh. Oh no. Okay. Hm, gut probéiert. Oh, voll danach. Ech misst hunn, ja. The fuck? Oh Mann. Oh Mann. Ah, ech ginn net mat. Oh, Mann, ech sou Missklick, geil. Ha? Lol. Wéi eng Ronn si mer elo? Loser, Round 5, okay. Soll man soll man rauskommen eng aner Map? Okay. Okay. An das logisch, oder? Ja, du, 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 du. Oh, dann ist net gejoint. Bass du lo op der Lobby? An der Lobby? Nee. Wou bass du grad? So, ech man war Lobby do. Ja. Hm? Säis du, datt mir sichen? Mhm. Okay. Oh ja, ist gut. Mir ass beim Virgang vum Hauptmenü goen, näischt passéiert. Hm. Ey. Oh, okay. Oh, van eck wird sehr knut ass ne? Oh, schön. Ah, oh. Oh, lol, jo. What? Den hat den aber gekriegt. Den aber gekriegt. Okay. Alles Geld noch steht, steht fest. Service après-vente. What the fuck, man? Dass die Schenker sind Monkeys. Ja, Monkey, ja, dat war klar. Ma sie hatte vielleicht kënnen optauchen. Dat war komisch, well an der Ja, Trotz Alpha enken- Team huet virdru gespillt an déi hunn och elo opgehalen, nodeems se géint 6 an 1 5 verluer hunn. Déi goufen DQ'd géint Service Après-Vente. Schön. Stësse mir hannen zum Mëttellinn. Okay, komm, äh, komm, geh raus. So. Check in. You are Team Orange. Aha. Uh, wait, what? Hm? Okay. Ech man erëm op. Ah, ech drécken einfach selwer schon mal op dann. Ah nee, dat war ech net schon. Doch. Äh, Spiel erstellen. Fuck, man. Oh, ech sinn do. Jo. Oh, okay. Hatten die Lanker gespielt, Ben? Weess du dat nach? Ech kucken. Ech mengen, du hat, die hatten 6-0 oder so has verloor, hatten se verloor. Also se hunn elo déi lescht 3 Matcher duerch DQs ëmmer Ja, ja. gewonnen. Also Ja, ech ja. ginn drop kucken. Dofir stinn se och elo 4-1. Déi Säck. Ja. GG, ne? Hm, ganz éierlech. Waart, ech muss eng Kéier um Service mat der sécher ginn. Jo, se hunn géint Unspecified 32 gespillt. An du hunn se 7, 0 an 5, 0 verluer. Mee Unspecified ass och elo wierklech nach an de Quarterfinals och. Okay, Géif ech net dran interpretéieren. Ja. No jee, good luck, I'm muted again. Merci. Oh. Okay, good job. Vergiess Boost ass ze loossen, ech Idiot. Hat ech dat elo vergiess. Ass einfach driwwer geflunn. Ah, fuck. Wait drun. Wait. Was? Double Touch? Nee. Nein, nein. Ah, fuck. Not nice. Oh nee. Schon. Cheaten. Sorry. Fuck. Das ist not dein Fehler. Trade, Nice. Ja, schön. Na. Der war frei. Danke, drin. War gut. Ja, stimmt. Save missen. Nice. Schöne Boost jetzt. No, merde, No schon, ne? Ja, ich hab schon gesehen. Ich bin drin. Hoffentlich. Ah. Oh. Sie mit? Zwei gegen den. Ne. Ah, fuck. Schön. Ah, sorry. Ich bin op der Mitte. Ah, fuck. Jetzt für den Boost. Oh, Merd. Schön. So, ja. Ich bin Goal. Uns ruhig raus. Hm, ja. Schön. Fuck, hast du. Ich bin Goal mat 0 Boost. Okay, schon den. Hast du den Rob? Ja. Ah. Ja, schon. Oh, Oh, was geht da? Oh, mega weird. Verwirrung. Das war mega, mega komisch. So, mega Verwirrung. Ja, Was doch Schüsse fake gemacht. Der ist schnell. Wurde geklappt. Oh. Du, du, du. Strähne ran. Oh. Gucken wir zu nah. Ah, okay. Ich bin. Schön. Okay, los. Oh fuck. Äh, Schwade. Ich stemme schon Goal. Und schon. Schwéier. Ass am Bot. Ah, Ball. Ah. Nein. Hei kënnt. Schon. Nice. Cool. Nice. Oh, nice. Nice, na guck, dat Finish schon perfekt, ey. Bam. Holy shit. An dann de Goal. Ei. Ah, Double Jump Fail. Nein, der geht drüber. Nee, oh, war noch. Hol du, hol, hol du. Ja, da vorne eine Goal. Kennt ihr? Oh, nee, nee, nee. Fuck. Oh, es geht so gespannt. Oh, sorry. Ja, drück noch Zeit. Ja. Oh. Oh, pardon. Ich mag, wie wir pushen von der Blue. Den huet een ze lassen. In am Goal. Ui. Ja, Joey, komm nach eng. Verschickt. Komm nach eng. Dierf ech Ah, okay. Kee Problem. Muss ech mech waarm spillen, jo. Jo, fir den nächste Match. Geet et nach scho, jo. Ah, ech sinn verschléckt. Ja, ass jo net schlëmm. Ass okay? Jo. Kriss komm Loft, Joé. Ech waarden nach e bëssen. Nee, dréck. Okay, ech drécken. Dréck einfach nëmmen. Och wann ech stierwen, dréck einfach nëmmen. Mir si rout, ne? Mir sinn orange, ja. What the fuck is this? Gees du drun oder soll ech? Ech geh drun, ech geh drun. Ass okay. Den Dark Dragon scheit och op Youtube RIP Joé, also an en GG vun der Partie war wierklech gutt. Okay. Das passt. Nee, also. Oh. Sorry. Ass okay. Ja, du komm an bloen, das gut, dass du jo, opgehört hues. Schon. Ah, fuck. Ja. Stell mich an de Goal. Da wollt mech dee mol. Ja nee ech war och grad hei mat dem. Dee wollt mech grad hei. Ja. Äh, Nee. Ech hunn e Ja. preparéiert. Oh, nee. Oh lol, ech hu Leck. Oh, geh nach, was kommt? Ja, ech weess guer net wou ech sinn, sorry. Wasser am Mëttelfeld. Oh jo. 600 Ping. 600 Ping? 600, 200. Oh shit, man. 300. Ja, geht Kein 200. Das geht. Oh nee, der. Hoffentlich geet rëm fort. Ah, ah, ech ginn iwwer d'Feld gereecht. Ah, Ähm, Chris? Ja. Ja, ist gut. Also, ich will nicht zu, nicht, nicht zu offensiv spielen. 940. Nee. Good luck. Ja, dat Ding war fir iwwer Schwammen am Buedem. Ah mäi Gott. Ah, ech gesinn näischt. Perfekt falsch gemaach. Ah putain, man. Oh God damn it. Hues de lo wierklech mam 900 op Ping nach eng Virleachtung kriss do gemaach? Oh mäi Gott. Ech kann dat net, ech kann net un dee Ball goen. Ass ok, dat ass ok. Si hunn Jo, si och net. Mäi Brudder ass zeréck, dat heescht RIP Stream. Bleiwen am Goal. Ja, schön. Sinn normal. Geet rëm. Ah. Oh lol. Ja, geet rëm. Okay, hoffentlich bleibt es gut. Anband wird dat ausgesinn. War witzeg. Jo, ech stelle mer nach ëmmer déi Fro, wéi dee Mann 900 Ping déi Feeler erëm gemaach huet. Keng Ahnung. Da weess de wéi ech och heiansdo gespillt hunn, ne? Wéi ech am normale schon heiansdo net zweifelen. Wann s de sees, däi Brudder wär erëm doheem, du kanns de Stream och ausmaachen, Nö, nö, oder? dat ass okay. Geet Das lo ass erëm. nëmme wann ee kuerz Overwatch start an Blizzard dat Update mécht vum Server. Update Updates, mécht. Updates, jo. Dann ass ëmmer RIP. Ja, dann Dark Dagger schreift, du brauchst genau anscheinend schon Ping. Geet och ouni. Äh, Ouni. Onméiglech dat do, gell. Sorry. Oh shit. Sorry. Wéi ass dat Ding? Sowieso mat deem Typchen. Fuer roueg, Chris. Oh Mann. Oh. Oh shit. Nee. Okay, ja. Chris und Ouais. Ja, schön. Ah, shit. Nice nicht du. Nice. Ja, Oh, fuck. Lol. Ah, Peter. Und nach eng Hënner beréieren. Komm her. Mm. Oh Gott, klapp. Mm. 12 Boost. 12. Damn it. Mm. Das? Das. Die ganze Zeit nirgendwo Gegner, geil. Schön. Geese. Nice. Alter, Mann, ich war so ein Toscher, den de Buedem gebotzt hat, zumindest du den Dësch ofreifst. Da, da sinn ech gelant an einfach anstatt op der Wiss ze stoen, an der Wiss. Mir wäerten enker 20 Minutte Paus hunn. Well deen anere Match huet grad ugefaang. Anere, well mir musse rëm op e Match waarden an dee Match huet grad réischt ugefaang. Locker, locker 20, 22 Minutten ongeféier. Ah Mann, dat gëtt et dann net. Hm? Dat ass néideg. Bon, ech gi just kuerz eng Kéier kucken, ob d'Leit elo do sinn oder net. Bis gläich. Ja, dir, dir spillt grad net, ne? Nee. Nee. Mhm. Äh, Ed, Joey, kéint sinn, owend äh, Subs sinn? Jo. Da gi ech den Gilles an de Steven och fuere loossen. Ja. Dat heescht Gilles, Steven, ech, du. An den Eric dann als Streamer och erëm. Ja. Eric, ah, ja. Ka sinn, datt ech vläit och um Handheld dës Kéier da spillen hunn. Mol kucken. Ech misst Elgato nach alles erëm fixen, mä bon. Hues de net opgeriicht, Elgato? Nee, ech hu se heihinner Ah. geschmass no gëschter. Kein Stress. Naja. Ah, schon wéi ech de ganze Computer erëm zesumme gebastelt hat hannendrun. Ah ja, sicher. Ah, ja, stimmt, hast du matgeholt. Mech dohinner gesat an den éischte Video halt scho geschnitt gëschter, méi wollt ech net maachen. Sinn se doheem oder? Nö, se sinn net doheem. Da wëll ech gär wissen, wéi se dee Pic esou. Ja, wahrscheinlech de Stream gekuckt vun ganz uewen. Hutt der jo elo egal wéi eng positiv Bilanz, wann der elo och deen nächste Match verléiert. Jo, jo. Jo. Dat si mer bei Tell net sou oft gewinnt. War et da lo gudden oder schlechte Service après-vente? War ech denke gudden. Soss gewanne geduecht. Ei, ei, ei. Sinn kéinten dann eis nächst Géigner sinn. Äh, KED Rocks. Keine Ahnung. Oder Not Personal. Not Personal. Mal kucken. KED Rocks, déi sinn vum Winner komm. Uh, ech mengen déi si staark. Ech mengen elo ass och de Punkt erreecht wou Leit déi ëmmer duerch déi Queue virukomm sinn och rausfléien Och rausfléien sinn, jo. Ja. Not Personal hat awer do knapp 2 1 1 2 3 0 gespillt ne? Mhm. Dat anert war KD Rocks, wou sinn déi komm? Déi sinn genau dat, déi hunn géint déi géint géint een Team verluer, ne déi hu géint een Team verluer an dat Team huet géint déi N4 Esports gewonn. An si hunn och nëmme Canucks a géint dat Team do verluer. Autsch, da dräit oh oh. Ja. Dat éischte Match war halt komplett dernieft. Gi mol drip drop tippen dat KD Rocks dann wahrscheinlech är Géigner ass, ausser Not Personal ass och Och nach ze staark. ënnerschätzen. Ech wou sinn déi erausgeflunn do iergendwann. Okay, Freck, déi sinn zënter der Ronn 2 an de Losers. Hunn ëmmer gespillt. Wéi, wat, wou? Not, not personal, déi si lo zënter der zweeter Ronn an der Loser Brackets. Ah, okay. Ja, kucke mol, wéi se do géint Cornfakes gespillt hunn. Ja. 06 24. Wen hat ech elo? 1, 7, 9, 3, 1. Ja. Wéi sinn déi dann erausgeknëppt ginn? Géint Survivors Orange. 3, 2, 4, 7 an 2 eent rausgeflunn. Mirek sollt haut da schon e Video erausginn, den éischten. Dee maan ech all zwee Deeg, dann ass elo den Dënschden nächsten erauskënnt. Ech kucke just ob dann opgeet bis dat mer nächsten 9 September duerch sinn. Wann net da kënnt eng Kéier zwee Deeg hannereen nach e Video zum Schluss oder sou. Sinn am ganzen 11 wann näischt vun der Opnahm schif gaang ass. Wann kleng Jo wann kleng Videoe sinn, also kleng Feeler sinn wou eng Sekonn einfach feelt, déi loossen ech awer dran. Mee wann et der si wéi elo mäin Part 5, déi huelen ech dann net op VGL un, déi sinn mer dann och bëssen ze krass mat de Bildfeeleren oder sou. Mä normalerweis misst et den éischte Bléck huet gëschter gutt ausgesinn. Ja, da kënnt den Chris kënnt den Donneschde kënns du da géint den. Ech hunn dee Match, ech hunn dee Match sou schlecht gespillt. Dat wor Géint den géint David, géint, ja. géint den Link an deem Match misst ech gewannen. Géint ween? Géint den David mam Alias David. An och géint de Sian. Nee, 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 nee. An och géint de Sian hätt ech misse gewannen. Oh mäi Gott, ech war, ech stung eent eent an beim, an dann am letzten Match war ech ee Stack vir, weess de, ech hat zwee Stacks an hee war schonn beim letzte Stack bei 80 Prozent oder sou an dann hat en trotzdem nach e Comeback. Ah, dat Spill ass den letzten Dreck. War du hues och bei Tel d'Aarschkalt gezu fir ze spillen. Dat wier frees de Gilles wous de demotivéiert gesot oder Nick wous de komplett an. Jo nee Nick Nick wëll ech net. Géint Nick wëll ech net. Am Gilles geet alt nach wann hien och sozial spillt, mee wann hien och en Aarschlach ass eng en Dag dann geist d'Spill och aus der Fënster. Sou just Villager wann en deen duerchzitt dat ass. Dat huet eng Kéier e ganzen Dag mat mer gemaach, während 4, 5 Stonnen, da hat ech keng Loscht méi. Do ass, do war Feierowend, do hunn ech zum Beispill begruewen als Spiller. Jo, vläit den Oliver nach, de Relwei, dee seet Tore während dem Smash. Ja, den hat sech nach. Jo, fréisten eng Kéier. Hien huet jo och mëttlerweil en Auto, ech weess net wéi hien ëmmer hin dohinner fiert, dann geet dat mat der Autobunn iergendwéi laanscht Hamm, muss duerch Hamm wahrscheinlech, ech weess och net wou genau. Ja. Ech hu lo 5600 Leit duerchgekuckt, just déi zwee Lëtzebuerger fonnt, déi ech iergendwou eragepost hunn. Ah, sichs du nach ëmmer d'Lëtzebuerger? Ma selbstverständlech. Déi och vun haut? Déi vun haut, jo, déi vun haut only. Ah, ech hunn nach ee fonnt elo grad. Wéi, wann ech Ersatzbäck sinn, hunn ech jo wéinst eng Beschäftegung hei. De Joao Fonseca hunn ech hei fonnt. Molusques. Wou ass den Chat? Jos Gamer 10 hat sech och emol gemellt, erëm keng Ekipp gehat. Jo, war dat sinn déi zweet Deeg wou ech am Rallye war. Mhm. Dat ass komesch dass dech kanns umellen ouni en Team ze hunn. What? Bon, si hu vläit ëmmer d'Hoffnung, datt datt se vläit nach vum Team iergendwéi fannen last minute, ech weess et och net. Hien hat och mat der mam Contest jo och schonn ëmmer Krämpes engem Teammate do ze hunn. Dat war jo nach dee leschte Match en plus, deen net gespillt gi war, ne, wou mer awer um e Free Win hinn. Wann ee vum Nathan schwätzt, kannst du an den Déngens Youtube Chat a schreift Spilli Spilli. Kanns jo esou mat de kommunizéieren Eric, ass do. Du hues jo meng Smash, kanns de mer se an d'Bréifkëscht gehäien. Maiden oder wanns de schaffe gees. Mies. Méi um 6, 7 de Jess Ech stierwen elo net wann ech kee Smash hunn, mee Miss gimme Smash. mäi Regal ass e bësse méi eidel. Fills dech sou eidel un, ne? Fillt sech sou gutt un. Kee Smash fir d'Wii U, hm. An erëm e Lëtzebuerger zum Schluss fonnt. D'Dranis, déi hate mer elo wéini och scho mengen ech, ne? Keng Ahnung. Dach. Bracket Dave, déi waren net opgetaucht. Dach, dach, dach. Haut. Éischte Match instant 0-2 verluer. Den aner Match is DQ'd ginn an der Losers-Ronn. 3, 3, alle zwou oder wéi? Jep. Ah, déi 5 oder wéi? Dranis heeschen se. Ah. Okay. En hat seng Këscht matgeholl, jo. Nëmmen d'Këscht, och d'CD. Ja. Mä wann an der Këscht net meng Initialien dra stoen hues, da war et seng, well aneschters loung do och keng Këscht soss. Dat war dem Tamara seng an déi aner Smasher haten ëmmer hir, hunn hiert Spill an der Konsol dran oder souguer just och erofgelueden direkt, ne. Oh, mir sinn drun. Ja, géint déi spille ech hunn keng Idee Rox. Okay, let's go. Join do, oder? Ja, ja. Okay. You are Team Blue. Join the lobby. Okay. Okay, mir joinen. Yes, okay. Yes, good luck, mute de Gamer. Jo, merci. So, mir si blo, mir si blo. Okay. Da geet mir nach aus. Schön. Sorry. Oh. Oh, Clash. Uh. Ah, Oh, scheiß Ball do. Nee, ech hu kee Boost. Fuck. Ass am Goal. Nice. Okay. Oh, der kann ich nicht. Ja, nice. Ah. Gehst du mal, wir wollen ja klappen. Du triffst nicht. Schön. Ähm, Oh, fuck, sorry. was war? Ups. Na. Na, okay. Okay. Oh fuck, der Schuss. Schön Boost jetzt. Ich play. Ah, fuck. Ja. Mist. Okay. Ja. Ah, ich bin nicht kommen gesehen. Sorry. Nee. Am Goal. Jupp. Äh, bounce. Okay. Oh, what the fuck? What the shit? Hier bin ich gegen. So noch so ausgesehen gehabt. Oh What mein Gott. the- Gees du? Oh. Wat een Pech, Mann. Oh, ganz éierlech. Dee war awer och geil vum Octane awer. Äh, de Gielen, ja. Ja, ja. ja. So schlecht. Mir si blo. Ah, schön falsch gelandet. Bist du? Oh, nee. Voll schnell. Mit mit. Oh. Fro mech net wat ech man. Alter, das hab ich so geil hast gepumpt. Oh mein Gott, ich steht voll allein. Ass ee met? Déi virum Goal, ja, ja. Oh mein Gott. Ja, nice. Nee ass emmer éischter do. Nee, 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 nee. Ja, ass gutt. An de Goal. Huel deen. Ja. Nice. Ech hunn zwar kee Boost, mee ech probéier. Äh. Ech war probéieren ech ass nach meescht dat do. Oh mech schüttelt. Mm, okay. Da sinn se raus. Ah, se bammt, se bammt. Wie Waffe fängt ich Naja. Oh lol. Oh. Nee. Oh ja. Lach komm, please. Nee, nee. Ah, sorry, ich wollte es da rausnehmen. Ah, die Schuss war schön. Was op der falsche? Oh. Bin ich gebammt. Oh, warte mal, den hol ich nicht. Die passt. Oh mein Gott, der ist safe. Oh, safe. Oh mein Gott, wäit no vir, ech bleiwe vir. Ah. Was soll ich da so machen? Oh mein Gott. Äh. Ja, trotzdem awer gutt gespillt, war elo net sou Weltenënnerscheed wéi mer et ufanks gefaart haten mat deenen Dat doten. kéint da gewonn sinn. Ja, mee si waren trotzdem besser. Besser elo net. Wéi Sinn halt wéi s du besser. villäicht net, mee si waren net vläicht net besser wéi s du, mee si waren trotzdem besser wéi ech a Joé. Oder Joé, wat mengs du? Ja. Na. Wann der dat sou mengt. Ja. Äh.